Hoi, hoi, rukhibi. Nagaland te livelihood. Nagaland te moikhan travel kuri thaka time te ekta kotha feel hodai kore, etu ase Nagaland te livelihood survive kora aro khabole laga rasta bisara tu kiman digdar ase, apuni khan etu picture saile feel kuribo paribo. Sabi, moikhan laga ama laga age laga ekta manu, etu para bi bishi tai age hobo. Aji laga date te eneka Rangkhang pahar te ahi kene gos kati kene pet pali bole la kheti ula bole hobi, ghor te choka te jui jaga bole hoile bi eneka dukh kore. Kuntu time te moikhan laga family kunuba toh bisna te bi ghumai kene rest kuri kene bhal para AC room te thake. To etu khan livelihood tu ene mukh laga kotha tu nohoi. Kiman dukh ase etu struggle kora manuhe janibo. To etu khan laga livelihood aro etu khan laga kori thaka rasta upor te moi khan bi ekta takhan ke kotha hudibole ahi kena ase. To eneka apni khan ke janai thakibo. Keep watching Deep Saikia North East Vlog. Aro kunuba to eneka pathor khan bi buki ase, sob etu bikri hobo. Aro eneka niche para pathor khan upor te bishi bhag manu uthai, uthai uthai kene rasta kinar te ane. Aro etu bi 407 hobi dusra gari te bikri hobole laga. To pathor khan pahar te ulai to takhan sapha kuri kene eneka bishi bhag ane. Aro etu tu bishi bhag kol gos khan dikhi ase, etu tu sapha kuri kene kheti banabole ase. Aro uphale dhan kheti khan tu apni khan dikhi ase. To eneka laga survival way tu eneka ase. Iman easy nohoi. Those people who are always thinking, Nagaland te life tu Dimapur, Kohima city khan dikhi kene bishi luxurious, expensive car khan dikhibo pare. Hoile bi most of the Naga public eneka dukh kore. Etu nidikhia tak tu kun bi najanibo. Etu kuri kene kunba laga ghor te chawal pohonche, kunba laga family pale, eneka laga rasta bishi bisari bole olai. Aru etia moikhan kuntu jaga te ase, kheti sapha kura jaga te, gom chawal kua tu etu ase. Moikhan ke etia takhan bi cha aru gom chawal ani di ase. Aru etu traditional ase de, Nagaland te gom chawal aru cha eneka kheti ghor te kha tu moikhan bi taste kuribo. To etu ase gom chawal, mitha ase. To eneka kuri kene etia moikhan kuntu jaga te ase, kokai khan bi ase, moikhan takhan laga mon laga kotha olop jani kene aru etia takhan pura treat dia cha khai ase de. Thank you. Kokai, etia moikhan kuntu jaga te ase, etu bosti laga naam ki ase, aru apni khan eneka season wise kheti kora laga process upor te ekbar olop kobi, aru etu khuri khan bi hobi, pathor khan bi apni khan moikhan sapha kora dikhi ase. Etu kori kena family survive kore na, aru alag option bi ase na, etu kori kene apni khan last option kheti nohole hajira etu laga area te? Thank you, NLTV. Bishi khushi pai ase. Etu etia thaka jaga tu, etu Hakchang bosti la kheti ase. Etu kheti ke uyak ya, etu khan jaga te uyak ya enaka mate etu kheti. Aman enaka kheti kura tu bishi bhag family nimite kam kuri ase, hoile bi kunba dhan lagabo, kunba atua lagabo, kunba dhan logo kuchu lagabo, enaka lagai na etu para family kuno rokom family toh pali kena enaka survive kuri ase. Etu poa poisa para ketiaba toh apni khan bi sufficient hoi ne nohoi, aru ketiaba bimar hoile bi dusra school fees khan hoile bi, aru ketiaba ghor te ekta nohua laga situation ki ki hoile etu poisa para pohonche ne nopohonche, aru apni khan area te government laga scheme khan bi hobi, old age pension bi hobi, free chawal, etu Pradhan Mantri Awas Yojana ghor na, etu khan ahi kena ase ne aha nai? Kheti para kiman ulai ase, kiman sabji bikai ase, nohole ki pai ase, etu para toh, oi, aji nimite pet toh pali ase, hoile bi school ka, bacha khan school te pathabole ulai, nohole bimar simar thaki, toh enaka hua time te toh kheti para ki ulai ase, etu bikabo, kheti te family te khabo na, family survive kuribo na, bimar simar sabo na, school bacha khan nimite sabo. Ekdam poisa para tu bishi naponchi karne enaka thake kheti kam kura. To etia etu thik jaga ase na? Etu jaga para apuni khan ki ki naturally production hua tu market te loi jabole pare? Bishi bhag market te, aman market te dia tu, aman jaga te tu atua etu hi bhal ase. Etu para market te dia tu atua etu hi market. Adua tu yate kiman poisa para apuni khan bikai? Ketiaba 1 kg te 10 toka di, ketiaba market bhal hoise koile 20 bi di, 25 enaka. Acha, iman dukh kora pichete, iman kam kora pichete, etu 10 toka hobi 20 rupees tu apuni khan labor charge hisab te tu labor physical kora etu tu komti nohoi? Bishi komti ase, hoile bi upai nai. Hoi. To hajira ki ki etu tu chari kena aman lagai na ase, etu nabikaile tu aman 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi kot para pabo? Etu para market bia hoile bi 10 toka karne bi aman eni bikai di. Aru etu area te government scheme khan, Modi ji laga free chawal, Ayushman Bharat, etu treatment laga card tu, aru eneka apni khan ki ki self help group hobi, agriculture side bi, etu khan laga bi facilities aji tak ponchise ne poncha nai? Etia ami kobole thaka toh free rice toh pai ase. Etu free chawal toh pai ase. Etu para public khan toh khushi pai ase. Aro alag scheme khan, old age pension kunba pai ase, kunba napa bi ase. Aro alag scheme hoile bi bishi bhag ki kobo? Bosti te ajikali thik pa toh free, sob eni equal level te pa toh rice, chawal etu pai ase. Etu government laga kam tu apni khan etu manu ke modot kora, old age pension hobi, free chawal hobi, treatment te help kora, etu kam khan tu apni laga point of view hisab te, common public hisab te apni kine khushi pai ne napai? Ami kobole toh khushi pai ase. Common public hisab te ami kobole mon thaka toh, hoi, bhal manu khan toh bhal ase. Hoile bi bia manu khan toh ekdam kheti te kam kura manu khan kheti jai ase. Hoile bi kiman kheti te kam kurile bi pa manu khan pai ase. Hoile bi napa khan toh aji khabole bi napai karne na, enaka dukh pai. Dukh pai ase. Thank you, kokai, apni la information share kuri dia karne. Thank you.